Bismillah, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatiha ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anna Allah subhanahu wa ta'ala yarzuqna haqiqatal iman wa haqiqatil mahabbah, wa anna Allah subhanahu wa ta'ala yarzuqna haqiqatil ikhlas, wa anna Allah subhanahu wa ta'ala yunawwir qulubana binur iman wa binur mahabbah wa binur tauhid, wa anna Allah subhanahu wa ta'ala yuthabbitna على القول لا إله إلا في حسن الخاتمة وعلى ما نوى مشايخنا ومعلمينا، خصوصا على ما نوى شيخنا المربي الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ، وشيخنا الشيخ ذو الكفل بن إسماعيل، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بارك وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim, tadhakkura wa tadhkir, wal nafa'a wal intifa' wal ifada wal istifada, wal hathu ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih, والدلالة إلى الهدى والدعوة على الخير وابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم آت نفسنا تقواها وزكاها وأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. أما بعد. Nahmaduhu wa nashkurullah subhanahu wa ta'ala. Kita memuji, kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala bihidayatihi wa bitaufiqihi Allah subhanahu wa ta'ala, dengan taufik, dengan hidayah dan taufiknya Allah subhanahu wa ta'ala, an yajma'ana, Allah subhanahu wa ta'ala telah menghimpunkan kita fi makanil mubarak, di tempat yang penuh keberkatan, wa waqtil mubarakah, dan di waktu yang penuh keberkatan, wa ala niyatil mubarakah, dan di atas niat yang penuh keberkatan ini. Juga kita mengucapkan syukur, puji kepada Allah subhanahu wa ta'ala, kepada EJK Masjid Ubaidillah, Imam Masjid Ubaidillah, pengurusi Masjid Ubaidillah, dan seluruh jemaah Masjid Ubaidillah, kerana kita sama-sama sepakat duduk di tempat yang mulia, di waktu yang mulia, dan dengan niat yang mulia, insya-Allah ta'ala. Apa yang kita akan cakapkan, apa yang kita akan ucapkan, alhamdulillah wasyukur ala ma an'amanallahu alaina. Kita bersyukur dengan atas nikmat yang Allah subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita. Dan juga saya mengambil kesempatan
daripada yang saya sebutkan tadi, perkara-perkara yang penuh keberkatan ini, dan semestinya yang hadir pada malam ini juga orang-orang yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan zuriyah, keturunan yang akan datang terus diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saya mengharapkan daripada tuan-tuan, puan-puan, ayahanda, kekanda, adinda yang hadir pada malam ini, tidak lupa juga mendoakan kepada diri saya yang penuh kelemahan, yang penuh kekurangan, tapi tidak ada yang kita harapkan kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan Allah Subhanahu wa taala menerima dengan apa sahaja yang ada daripada kita, dengan Allah Subhanahu wa taala masukkan kita di kalangan orang-orang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada kita lahir, daripada sebelum kita lahir sehingga kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, kita sentiasa bernaung di bawah naungan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita semuanya diberikan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jalastu amamakum, saya duduk di hadapan tuan-tuan sebagai mewakili guru-guru yang ada, atau bukan mewakililah, menyampaikan apa yang mereka tak dapat sampaikan pada hari ini. Saya sebagai mengisi waktu yang ada ini, berkongsi keberkatan, berkongsi kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Jadi saya ucapkan syukur kepada tuan-tuan semua yang hadir pada malam ini. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada permulaan majlis kita tadi, kita sama-sama membacakan surah Al-Fatihah. Juga kita memuji Allah Subhanahu wa taala, dan kita berselawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipendekkan cerita, hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di setiap solat 5 waktu kita membaca surah Al-Fatihah. Di setiap rakaat solat kita mempunyai Al-Fatihah, kerana Al-Fatihah ini rukun min arkanis salah, salah satu rukun daripada rukun-rukunnya solat. Tetapi apa yang terkandung dalam surah Al-Fatihah ini, jika dibahaskan, berkata Sayyidina Ali tentang Bismillahirrahmanirrahim sahaja, apabila kita syarahkan, apabila ditafsirkan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajha radhiyallahu an, dikatakan lebih kurang 70 unta yang akan memikul banyaknya safhat helaian yang terkandung berkenaan Bismillahirrahmanirrahim. Tetapi kita mengambil sebahagian juzuk daripada surah Al-Fatihah, juzuk sebahagian surah Al-Fatihah, kita selalu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah kita memuji Allah Subhanahu wa taala, menyebut tentang sifat-sifat kemuliaan Allah Subhanahu wa taala, kemudian kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Kalau kita perasan, kita setiap hari membaca ayat tersebut. Yang solat alhamdulillah, yang tak solat la haula wala quwata illa billah. Apa yang terkandung dekat situ, hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, berikanlah kami jalan yang lurus, berikanlah kami, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Hari-hari kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dah ramai mungkin yang tahu apa jalan lurus yang dia minta. Dah ramai. Tetapi adakah kita menghayati jalan lurus ini yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala? Kita minta ihdinas siratal mustaqim. Jadi
Apa yang kita minta setelah kita minta ihdinas siratal mustaqim? Apa jalan tu? Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, siratal ladzina an'amta alaihim. Yang tu. Jalan orang-orang yang engkau telah berikan nikmat kepada mereka. Oh, Masya Allah. Allah, kita minta ihdinas siratal mustaqim, kita pun tak tahu apa kita minta, dan Allah ajarkan kau minta ni. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan yang engkau berikan ke atas mereka nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bukan jalan-jalan orang yang disesatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, jalan yang menyeleweng. Tapi kita minta jalan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat ke atas mereka. Nikmat yang bagaimana ya Allah? Nikmat bagaimana ya Rabb yang engkau ingin berikan kepada kami ini? Kerana nikmatmu sangat banyak. Mata adalah nikmat, kesihatan adalah nikmat, sakit pun adalah nikmat, lapar pun adalah nikmat. Lapar nikmat atau tidak? Sebab apa nikmat? Apa? Salah satu halang daripada buat kejahatan. Tetapi nikmat lapar ni, kalau engkau tak lapar, engkau tidak akan merasakan nikmatnya kenyang. Engkau tidak akan dapat merasa nikmatnya makanan. Asam pedas pun, kalau engkau dah kenyang, walaupun dia hidang ikan yang paling mahal pun, kau dah kenyang, kau tak akan selera makan. Itu nikmatnya lapar. Begitu juga nikmat sakit. Tapi kita tidak minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan kesakitan, tetapi kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala apa dia? Kesabaran dan syukur. Sebab apa? Sabar, innallaha ma'as sabirin. Sungguhnya Allah bersama dengan orang yang sabar. La in syakartum la azindannakum. Jika kamu bersyukur, maka aku akan tambahkan. Bukan kita minta tambah sakit, tetapi minta tambah iman. Kita minta tambah iman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dengan sebab itulah Allah Subhanahu wa taala akan merahmati kita, sehingga Allah mengangkat musibah yang ada pada diri kita. Sebab apa? Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, idza ahabballahu 'abdan fa asabahu. Jika Allah ingin menunjukkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala di kalangan hambanya kepada seorang hambanya, fa'asabahu, maka Allah datangkan kepada dia ujian. Dan tidak seseorang itu dikatakan beriman sehingga mereka itu diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, kita kembali kepada asal kita. Apa yang kita minta? Jalan orang yang diberi nikmat. Allah Subhanahu wa ta'ala ajarkan lagi kepada kita. Sebab apa? Kita ni hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita hanya tahu kita hidup, tetapi kita tak tahu apa kemaslahatan buat diri kita. Sebab itu disebutkan oleh Al-Imam Syekh Ramadan Al-Buti hafizahullah ta'ala Syahid rahimahullahu ta'ala, Islam ini mengajarkan kepada 3 perkara yang perlu kita fahami. Kita adalah hamba Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dalam kehidupan kita ada maslahah tentang kehidupan kita, dan di dalam kehidupan kita adanya pembalasan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi penghambaan, kemaslahatan dalam kehidupan kita, dan pembalasan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nanti saya ceritakan 3 perkara ini yang Islam ajar kepada kita, yang Islam ambil berat tentang kita. Dan apa yang Islam ambil berat ini, orang yang bukan Islam dapat tumpang sekali tentang apa yang dibawa oleh Islam. Baik. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala ajarkan kita, wa man yuti'illaha war rasul faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
sesiapa yang bertakwa, yang mentaati Allah dan Rasul, faulaika, maka merekalah orang-orang yang dihimpunkan, yang dikumpulkan, faulaika ma'alladzina an'amallahu alaihim, merekalah orang-orang yang diberikan nikmat ke atas mereka oleh Allah Subhanahu wa taala. Golongan siapa ini? Minan nabiyyin. Yang pertama golongan nabi-nabi, minan nabiyyin was-siddiqin, dan orang-orang yang benar, yang siddiq kepada Allah, yang siddiq kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, siddiq kepada segala perkara. Dan ya minas was-siddiqin wasyuhada, dan orang-orang yang syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala, was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jalan inilah yang perlu yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita fikirkan kembali, kita persoalkan, ya Ustaz, ya Allah, kami dah tak nampak Rasul di hadapan kami dah tak nampak Nabi di hadapan kami. Kepada siapa kami, ya Allah, akan lihat? Kepada siapa kami mengikut contoh? Apa Allah sebutkan? Siddiqin, minan nabi was siddiqin. InsyaAllah di saat akhir zaman ini masih ada lagi orang-orang yang benar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang tidak membelakangi hukum hakam Allah, yang tidak memperkecilkan perkara yang dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak memperkecilkan perkara yang diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tanda mereka ini tidak memperkecilkan. Berkaitan dengan sugi sahaja mereka sangat mengagungkan. Ajib, perkara yang kecil mereka agungkan, bagaimana lagi dengan perkara yang besar? Sebab itu apabila kita melihat orang-orang yang saleh, benar-benar sidik kepada Allah Subhanahu wa taala, la tahtagiranna minal ma'rufi syai'a, mereka ini tidak akan memandang kecil dengan perkara-perkara yang baik, selagi mana itu perkara daripada Allah Subhanahu wa taala dan daripada Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Sugi saja tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tanya berapa ramai kita buat sugi hari ini, lebih ramai orang bawa rokok daripada sugi. Kita tak nak bahaskan rokok itu haram ataupun makruh ataupun apa. Tapi saya dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita jangan banyak menghitung, alhamdulillah aku dah dapat solat 5 waktu. Tapi kalau kita hitung, dah berapa banyak kita tinggalkan ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam, sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam, berapa banyak kita tinggalkan. Jangan hitung dah berapa banyak kita amalkan. Sebab kalau dibandingkan apa yang kita amalkan dengan apa yang kita telah tinggalkan, lebih banyak yang kita tinggalkan. Hitung dengan apa yang kita tinggalkan. Mudah-mudahan kita menghitung apa yang kita tinggalkan, kita dapat satu langkah demi langkah untuk kita berusaha, berazam untuk melakukan satu perkara demi satu perkara daripada sunnahnya Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Jadi sugi, yang bawa sugi ada, angkat tangan. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sugi ni alhamdulillah yang ada, alhamdulillah. Yang tak ada, kalau tak ada boleh sunnah juga kita pakai dengan ujung kain. Apa faedah daripada sugi ini? Ini zaman sekarang Ustaz, berus gigi pakai mesin pun dah ada. Masalahnya bukan masalah benda tersebut mesin ataupun tidak, tapi di sini ada ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala, ada penghambaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah amalan salah satu amalan yang dilakukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam daripada hayatnya Nabi Muhammad SAW sehingga wafatnya Rasul sallallahu alaihi wa baraka wasallam. Jadi setelah nabi-nabi kita nampak orang-orang yang jujur ni ada. Mereka sangat mengagungkan perkara-perkara walaupun kecil, tetapi itu daripada Allah, itu daripada Rasul. Dia tidak akan memperkecilkan perkara tersebut. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala yaj'alana minas siddiqin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala golongkan kita di kalangan orang-orang yang siddiq. Kemudian siddiqin wasyuhada. Jalan orang yang mati syahid. Jalan orang mati syahid. Alhamdulillah kita dekat Malaysia tak ada peperangan. Macam mana kita nak syahid Ustaz?
letak. Yang belum berniat pada malam ini, kita sama-sama berniat sampai aku mati, insya-Allah aku sebagai talibul ilm, sebagai penuntut ilmu. Sebab apa? Dalam riwayat hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, siapa yang keluar daripada rumah ingin menuju ilmu, ingin menuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah, dia berada di jalan Allah Subhanahu wa taala hatta yarji'a, sehinggalah dia kembali ke rumahnya. Jadi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, tak salah kita nak pergi kerja, kita niat nak mencari ilmu. Tak salah kita keluar nak pergi pasar mencari ilmu. Sebab ilmu tak semestinya kita menadah kitab sahaja, tapi niat kita nak mencari ilmu. Sebab dalam kehidupan ini sangat banyak yang ilmu Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada kita. Apa tujuannya kita nak berniat semacam ini? Supaya kita tergolong di kalangan orang-orang yang fi sabilillah. Jadi kalau kita buat pun di kalangan orang, amin ya rabbal alamin. Yang ketiga, wasyuhada wassalihin. Paling terakhir sekali adalah orang saleh. Kita diminta, kita mohon kepada Allah agar kita ini diberikan dapat mendampingi orang-orang saleh. Nak mendampingi para nabi tak boleh dah, tetapi Allah bagi kita kebenaran, kita ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui sunnahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masuk ke masjid macam mana sunnahnya? Berapa ramai kita hari ini masuk ke masjid, niat dalam masjid pun tak ada. Niat i'tikaf kat masjid pun tak ada. Doa masuk masjid pun tak ada. Jangan masuk masjid, makan pun ketika makan je ingat Allah. Selepas makan dah tak ada, susah dah. Kita jumpa alhamdulillah, apa yang dia akan cakap? Best asam pedas ni, best lencop ni, best ayam goreng ni, best. Kita tak cakap alhamdulillah sedap. Dah jarang kita dengar macam tu. Lepas kita kenyang sendawa, dan kita cakap apa? Oh mantap bro, mantap asam pedas ni. Kita pun upload kat Facebook, bro datang kat sini mantap. Kita tak sebut masya Allah kedai ni bagus, alhamdulillah kedai ni bagus, Muslim punya. Dah jarang. Itu bab makan. Bab kita nak tidur, berapa ramai kita baca doa sebelum tidur? Banyak kita tertidur, mengantuk. Tertidur bukan sebab baca doa, tertidur sebab kita pegang handphone. Tertidur dengan sebab kita memikirkan dunia kita, risau kita tentang dunia kita. Sepatutnya hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita sunnah sebelum tidur. Apa yang kita perlu baca? Alhamdulillah, anak-anak kita diajarkan dekat sekolah-sekolah. Kita pun belajar dekat sekolah-sekolah. Apa yang kita diajarkan? Bismikallahumma ahya wa amun. Alhamdulillah. Siapa yang baca ini pun dah cukup. Alhamdulillah. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan juga kepada kita, Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik. Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik. Ya Allah, sesungguhnya aku berserah diri kepadamu. Wa fawwadtu amri ilaik, dan aku serahkan segala urusanku kepadamu. Kalau kita dah tak tidur, kita tak tahu siapa yang akan uruskan keluarga kita. Kalau kita dah mati, kita tak tahu siapa yang akan uruskan kehidupan kita. Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik. Dan ya Allah, serahkan dirimu ya Allah kepadamu ya Allah. Kita tak boleh harapkan orang lain. Kita tak boleh harapkan orang lain mengharapkan diri kita, menguruskan diri kita dengan seperti orang menguruskan diri kita. Tak akan sama Allah menguruskan diri kita. Sebab Allah yang bagi kita rezeki, Allah yang bagi kita kesihatan, segala-galanya Allah Subhanahu. Wa wajjahtu wajhi ilaik wa alja'tu dhahri ilaik. Dan segala bebanan kita serahkan kepada Allah Subhanahu. Kita tak mampu hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. La raghbatan wa rahbatan ilaik. Dengan suka dan rasa suka dan tak suka juga pun ya Allah, aku serahkan juga kepadamu segala apa yang ada pada aku. Kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apa dia? La malja'a. Rasul ajarkan kepada kita, la malja'a wala manja minka illa ilaik.
Tidak ada tempat kita berharap, tidak ada tempat kita kembali, tidak ada tempat kita bergantung melainkan daripada Allah Subhanahu wa taala dan kepada Allah Subhanahu wa taala. La malja'a wa la manja minka illa ilaih. Ini yang Rasul SAW ajarkan kepada kita. Kemudian sebelum tidur, Nabi ajar, sebelum kita tutup mata kita ni, Nabi ajarkan lagi satu doa. Sebelum kita lelapkan mata kita, Nabi ajarkan lagi satu doa. Allahumma bismika rabbi wada'tu jambi, bismika rabbi wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu faghfir li dhanbi, Allahumma inni in amsakta nafsi farhamha wa in akhadhtaha fahfadhha bima tahfadhu bi ibadakas salihin. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ni bismika Allahumma ahya wa amut, dia baca pukul 10, dia tidur pukul 1, habis dengan handphone kita. Kan? Alhamdulillah dah baca surah Al-Mulk sebelum tidur. Tetapi belum semalam tu dia baca dah alhamdulillah, sebelum tidur 3 jam dengan handphone ataupun 2 jam depan TV. Sebab tu kita kadang-kadang bersyukur kalau ada isteri yang agak garang sikit. Abang ni asyik main handphone ni sebelum tidur. Baguslah macam tu, ada yang tegur. Asyik main handphone ya, asyik main game ya. Alhamdulillah kalau ada semua. Kita kena sayang kalau ada isteri yang menegur kita dengan perkara-perkara yang mubah ini. Sebab tak semua perkara mubah ini membawa kepada kebaikan. Dia boleh jadi perkara yang haram, boleh jadi perkara yang makruh. Sebab apa? Apabila kita mau cakap dan ini apabila kita solat subuh pun kita dah melayang. Orang tua, ayah-ayah yang veteran dekat sini, insya-Allah subuh tu tak tinggal dah. Tapi yang kesian macam kita orang ni, sangat ujian. Kita pun semangat bagi ceramah. Besok subuh, subhanallah, sekali dengan solat duha. Sekali dengan duha. Jadi hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dah habis dah. 10 minit. Tinggal 8 minit. 8.38. 20 minit. Topik kita pada malam ni tentang mendampingi orang soleh. Tapi sebelum kita menceritakan tentang mendampingi orang soleh, kita nak tahu apa amalan-amalan orang soleh. Sebab apa Allah perintahkan kepada kita untuk mendampingi orang-orang soleh. Baik. Jadi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, itu di antara perkara-perkara yang kita banyak lupa. Kita start pada malam ni, kita hitunglah, ya Allah banyaknya aku tinggal perkara-perkara yang baik. Istighfar sebelum maghrib pun kita tak sempat. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi rabbighfirli 27 kali. 27 kali juga astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat pun kita lupa untuk istighfar. Doa, zikir-zikir, wirid-wirid dah berapa banyak kita tinggalkan. Jadi hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dan sebaik-baik mereka inilah sebaik-baik teman. Teman di mana hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Di dunia dan di akhirat. Tapi kita minta kita berada di dunia ingin mendampingi mereka. Sebab apa hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Dalam hadis Nabi Muhammad SAW menyebutkan, al-mar'u ala dini khalili falyanzur liman yukhalil. Seseorang itu akhlaknya, agamanya bergantung dengan siapa dia berteman, bergantung dengan siapa dia bersahabat. Jadi falyanzur liman yukhalil, maka lihatlah, pilihlah dengan siapa kamu berdamping, dengan siapa kamu berteman, dengan siapa kamu bersahabat. Dengan siapa kamu bersahabat. Kita dalam bismillahirrahmanirrahim pun tersebut, kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala dalam urusan kita, Allah menemani kita. Allah campur tangan dalam urusan kita. Dan itu memang kita tidak boleh terlepas dalam segala urusan kita. Semuanya ala ma qaddarallahu Subhanahu wa taala, dengan seatas apa yang Allah telah tentukan
kepada kita. Bismillahirrahmanirrahim. Kita minta apa dia bismillahirrahmanirrahim? Kita minta ba tadi tersebut ini rahmati Allah Subhanahu wa taala lil musahaba ma'at tabarruk. Kita inginkan adanya teman, musahabah, diiringi dengan apa dia? Tabarruk, keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tentang orang-orang saleh ni memang tentang pergaulan ini sangat-sangat memberi kesan kepada diri kita. Kalau bayangkan kalau dekat sini ni kampung ni tak ada masjid. Ini tahun bila dia bukan masjid? Dah berapa tahun masjid? Dah lama kan? Sebab apa? Orang dulu dia nak buat masjid ni, sehingga dia letak nama masjid pun Ubaidillah. Tasghir, isim tasghir Ubaidillah. Dia nak bagi tahu kita ni hamba yang kecil je di sisi Allah Subhanahu, tak ada apa-apa. Tapi sebab apa? Tempat ini tempatnya orang saleh berkumpul. Sebab orang saleh ni dia akan mencari orang saleh. Kalau tak ada tempat ni, kita tak susah kita nak cari orang saleh. Sebab itu orang saleh kalau tak ada masjid pun dia berusaha ingin adakan majlis bacaan Al-Quran, adakan majlis zikir, adakan majlis majlis ta'lim. Sebab apa? Nak bersama orang-orang saleh. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha kunu ma'as salihin, kunu ma'as sadiqin. Kita diminta bersama orang-orang yang benar. Setelah bertakwa, kita nak ke mana? Cari orang-orang yang benar, cari orang-orang yang saleh untuk kita berdamping bersama mereka. Dan Nabi SAW mengajar, menyebutkan kepada kita, ajarkan kepada kita jalisul kubara wa khalitul wasailul ulama, dan berdampinglah, bertanya kamu di kalangan ulama yang mengetahui. Wa khalitul hukama, dan bergaullah dengan orang yang cerdik pandai. Siapa mereka ni? Mereka ni orang-orang soleh, bukan yang mandai, bukan yang berlagak ulama, bukan orang tua yang main dam ataupun main kartu di kedai-kedai kopi. Tapi orang-orang tua, orang-orang yang berumur, berpengalaman dalam kehidupan, hidup mereka, sisa umur mereka dihabiskan berusaha mentaati Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok di sini, tengoklah bukti Allah nak tunjukkan berapa ramai anak muda kita ada kat sini. Boleh dihitung. Ini semuanya yang dah 4 series kebanyakannya. Dah series yang keempat ke atas. Kan? Sebab tu Nabi ajar kepada kita duduk dengan orang-orang ni, orang-orang yang dah berumur. Sebab kenapa? Kebanyakan mereka ni diberi hidayah, diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala menghabiskan sisa umur mereka ini dengan mentaati Allah Subhanahu wa taala. Wasailul ulama, dan kita juga bertanya dengan orang yang mengetahui, bergaul dengan orang-orang ulama. Sebab apa? Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya orang yang takut di kalangan hamba-hambaku ini ulama, orang yang berilmu. Orang yang berilmu. Sebab tu kita apa-apa terujuk ulama. Sebab apa? Ilmu para ulama yang siddiq, yang benar kepada Allah, mereka akan tunjukkan kita kebenaran. Bukan mereka tunjukkan di depan putih, di belakang dia hitam. Ulama yang benar insya-Allah akan tunjukkan kita perkara yang sebenar. Wa khalitul hukama, bergaul dengan siapa dia? Orang yang cerdik pandai. Sebab apa? Orang yang cerdik pandai ni, tapi orang yang siddiq, ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan tunjukkan jalan yang benar kepada kita. Dia akan ajarkan kepada kita tentang kehidupan yang benar. Seperti mana siapa dia? Luqmanul Hakim, cerdik. Apa pesan Luqmanul Hakim kepada anaknya? Disebutkan jalis apa ni? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Maknanya jalisul, duduklah kamu, ini maksudnya duduklah kamu bersama orang-orang yang berilmu. Sebab apa? Fa inna Allah Subhanahu wa taala, kerana sungguhnya Allah Subhanahu wa taala ini yuhyil ard, yuhyil galab al-maut, yuhyil al-galab, Allah menghidupkan hati yang mati. Allah menghidupkan hati yang mati binuril hikmah, dengan cahaya hikmah. Jadi duduk dengan ulama, Allah akan hidupkan hati ini dengan cahaya hikmah. Ini nasihat siapa dia? Luqmanul Hakim. Dengan apa? Dibagi contoh sebagai apa? Kama yuhyil ardal mayyit, yuhyil ardal maut, ataupun yuhyil ardal mayyit bima'il matari, dengan dan seperti mana Allah menghidupkan tanah yang kering kontang dengan turunnya air hujan. Jadi kita berdamping dengan orang saleh, berdamping dengan orang yang siddiq, orang yang benar kepada Allah Subhanahu wa taala, akan menghidupkan hati. Sebab itu orang ulama, orang-orang yang jujur kepada Allah Subhanahu wa taala, idza ru'u dzakarallah, apabila engkau melihat kepada mereka, engkau akan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu mendampingi orang soleh ini sangat-sangat diperintahkan kepada kita, dan itu permintaan yang Allah ajarkan sendiri kepada kita. Bukan kita saja minta nak jadi orang soleh, nak berkumpul dengan orang soleh, bahkan para nabi. Sebab itu dalam doa kita selepas wuduk pun, Allahumma ja'alna minat tawabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadikas salihin wa ja'alna min ibadikas salihin. Kita minta digolongkan kita di kalangan orang-orang yang saleh. Allahumma ja'alna minas salihin. Berapa minit lagi? 5 minit lah. Jadi bila dah ada waktu ni, macam nak menjaga waktu je. Jadi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lihat kalau di kalangan para ulama, jangan lihat dulu, kita lihat daripada zaman Rasulullah SAW. Sebab itu para sahabat dikatakan bersahabat, suhbah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berbeza dengan kawan. Kalau kita sayang, kita rasa anggap betul seseorang tu memang rapat dengan kita, kita akan cakap, ini sahabat ana ni, ini sahabat saya ni, daripada zaman sekolah lagi kita sebut sahabat. Kita tak kata kawan. Kawan ni kita kenal je. Tapi kalau sahabat, kita mengetahui keadaan dia, kita tahu apa yang dia suka, kita tahu apa yang dia tak suka, sehingga kalau orang tengok orang akan nampak kita. Orang nampak kita akan nampak dia. Ini sahabat. Sebab apa? Ada perangai yang ni, yang di kat sini pun ada. Perangai yang ni dengan dia pun ada. Sebab apa? Manjalis janis. Siapa yang selalu mendampingi seseorang, dia akan mendapat perangai seseorang tersebut. Kalau kita berdamping dengan orang suka pergi masjid, kan, kita ada berkawan, bersahabat 5 orang. Satu orang ni tak suka pergi masjid, dia baru masuk geng kita, tiba-tiba nak berkawan dengan kita. Dia memang malas pergi masjid, tiba-tiba 4 orang ni nak pergi masjid semua. Memanglah dia akan terbawa automatik. Sebab tu carilah orang yang rajin. Itu sebab tu pentingnya subah. Sayyidina Abu Bakar, karena Rasulullah SAW, bila disebutkan Sayyidina bila sebut Rasulullah, orang dah tahu dah. Sayyidina Abu Bakar ada, Sayyidina Umar ada, Sayyidina Uthman ada, Sayyidina Ali ada. Sahabat Sayyidina Bilal tak boleh nak meninggalkan rasa sedih, kecewa sampai keluar daripada Madinah. Sebab apa? Terkenang suhbah bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu ma'i fi hadha. Rasulullah dulu bersama aku kat sini. Karena Rasulullah SAW sebelum
solat. Apabila datang waktu solat, aku pergi kepada Rasulullah SAW mengkhabarkan, ya Rasulullah dah masuk solat. Dan kadang-kadang Rasulullah SAW sebutkan kepada aku, arihna ya Bilal, ya Bilal, tenangkan hati kami ya Bilal. Dengan apa? Dengan berkumandangnya azan. Ini zaman para sahabat, mereka tidak meninggalkan suhbah kepada Rasulullah SAW. Kemudian zaman para sahabat pun sama begitu juga, duduk bersama sahabat-sahabat, takut mereka ini terpalin ataupun terkeluar di kalangan orang soleh, nak mencari orang soleh. Seperti juga dengan Uwais Al-Qarani radhiyallahu an, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali pun diperintahkan pergi jumpa Sayyidina Uwais Al-Qarani. Sebab apa? Dia orang soleh, disaksikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bukan tu sahaja, Rasul perintahkan Rasulullah kepada Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Apa dia? Minta doa agar Allah mengampuni kamu. Diminta Sayyidina Umar dengan Sayyidina Ali minta doa dengan Sayyidina Sayyidina Uwais Al-Qarani. Sebab apa? Suhbah tersebut, supaya ada hubungan suhbah. Jadi macam tu juga kita pada hari ini, ada ulama datang daripada luar negara, pergi kita. Pergi. Sebab apa? Kita nak ada suhbah. Kita nak dapat ada disaksikan kita ni pernah duduk bersama ulama. Mudah-mudahan dengan sebab itu ja'alallahu wa iyyakum minas salihin. Allah Subhanahu wa taala golongkan kita semua di kalangan orang-orang yang saleh. Sebab apa? Mereka ini adalah qudwah kita. Mereka ini adalah qudwah kita, khususnya para ulama. Sebab apa? Sebab Rasulullah SAW ini adalah apa dia? Disebutkan laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada kamu itu utusan seorang rasul uswatun hasanah. Apa ni? Sebagai sebaik-baik ikutan, sebaik-baik contoh kepada kita. Dan Nabi SAW menyebutkan innamal anbiya la yarithu dinaran wala dirhaman wa innama yarithu ilman. Para nabi-nabi itu tidak mewariskan dirham, emas ataupun perak, tetapi mereka mewariskan ilmu. Sebab itu al ulama warathatul anbiya, ulama itu pewaris para nabi, dan mereka inilah menjadi qudwah kepada kita. Dah waktu. Jadi itu sahaja saya mau kepada tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saya ucapkan terima kasih kepada ustaz, kepada tuan-tuan yang hadir pada malam ini. Sekali lagi saya minta jangan lupa doakan kebaikan untuk saya dan ahli keluarga saya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa berikan hidayah dan taufik kepada kita, inayah dan nusrah kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur kita dalam afiah, kesihatan dan afiah, dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah jadikan diri kita ini manfaat kepada diri kita, manfaat kepada ahli keluarga kita, dan mudah-mudahan Allah jadikan diri kita ini asbab kebaikan, sebab kebaikan, dan Allah jadikan diri kita sebab tertutupnya kejahatan. Amin ya rabbal alamin. Dan daripada saya mohon maaf atas segala kekurangan dari sudut bahasa, dari sudut adanya ayat-ayat Al-Quran yang tersalah baca ataupun terkurang ayat. Jadi saya mohon maaf. Mudah-mudahan kekurangan saya ini, kekurangan kita pada malam ini, Allah terima dengan seadanya, dan Allah berikan balasan yang sempurna daripada Allah Subhanahu wa taala dengan zat kemuliaan dan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Allah mengampunkan kita semua, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terima permohonan ampun
kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperbanyakkan istighfar kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan lupa istighfar kita sentiasa diingatkan oleh Sayyidina Rabi' Adawiyah, istighfarun yahtaju lil istighfar. Cara kita memohon ampun memerlukan istighfar lagi, sebab istighfar kita banyak pada mulut dan kita insya-Allah berusaha beristighfar daripada hati kita, dan kita berusaha kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan iman yang benar, dengan mahabbah yang benar, dan dengan tauhid yang benar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya husnul khatimah. Allahumma nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amal yuqarribuna ila hubbik. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutahhirin waj'alna min ibadikas Allahumma ya muqallibal qulub wal absar tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Dan jangan pernah lupa, insya-Allah jangan kita lupa amalkan istighfar sebelum maghrib, setelah daripada subuh, sebelum subuh 27 kali, dan sebelum maghrib 27 kali. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang daripada diri kita. Namun dengan zat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala kita mengharapkan pembalasan yang sempurna daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi ada 3 tadi itu tak sempat kita nak cerita. InsyaAllah ada peluang lagi, kalau diberikan kesempatan, dipanggil lagi, saya akan cuba usahakan untuk terangkan 3 perkara tersebut. Mohon maaf, wallahu alam.